Helen, sul on mikrofon kinni. Teeme siis lahti. Hallo, kas ma olen kuulda? On kuulda, tere hommikul kõigile. Aitäh, kas ma alustan siis uuesti? Vabandust, meil oli tehniline tõrge. Aitäh Katri Niklasele tähelepanu juhtimast. Tere tulemast esimesele Tallinna Ülikooli rohepöörde arutelu foorumile. Ja selle foorumi eesmärk on ühiselt arutada, mis on need teemad, millega Tallinna Ülikool võiks tegeleda, kui me räägime jätkusuutlikust arengust, kuidas me panustame ülikooli kui organisatsioonina jätkusuutliku arengusse nii ülikooli sees kui ülikoolist väljapoole ühiskonda. Ja täna on siis mul esimene külaline, nagu juba tutvustavas kirjas olen öelnud, siis see on üks arutelu formaat, mis meil hakkab toimuma korrapäraselt iga kolme nädala tagant, neljapäeviti kell 9. Ja minu esimene külaline on täna konsultatsiooni ettevõttest Milton, tegevjuht Annika Arras. Tere, tere tulemast! Ja põhjus, miks ma Annika olen täna esimeseks külaliseks kutsunud, on lihtne. Annika kaitses EBS-is eelmine nädal oma magistritööd, mis just jätkusuutliku arengu ja organisatsiooni vahelisi küsimusi käsitles, et kui ja sellest tuleb meil ka pärast juttu. Aga meie tänane arutelu saab siis olema selline, et kõigepealt Annika teeb tutvustuse, mis asi on jätkusuutlik areng ja just jätkusuutlik areng ühe organisatsiooni kontekstis. Seejärel avame meie mikrofonid ja ootame teid kaasa rääkima teemadel, kuidas meie siis Tallinna Ülikoolina saaksime panustada jätkusuutliku arengusse lähtuvalt sellest, mida meil on arengukava rakenduskavas kirjas ja kuidas me ennast juba ka kui selle teema eestvedajana ühiskonnas oleme meie arengukavades, ka instituutide arengukavades ette näinud. Ja ootame eelkõige ideid ja sellised ideid, mis meid võiks käivitada, selliseid suuremaid mõtteid, väiksemaid mõtteid, hulle plaane ja sealt siis edasi saame mõelda, kuidas me neid täitma hakkame. Aga enne kui ma veel nüüd Annikale sõna annan selleks, et need slaidid üles laadida, siis on mul ka selline küsimus teile, mida te võiksite chati kirjutada, et ma olen selle arutelu pealkirjaks pannud rohepöörde foorum, aga tore oleks kuulda ka teie ideid, et kas me saame sellele mõne muu nime sellele arutelu formaadile panna, mis oleks võib-olla sobilikum, mis oleks kaasavam ja mis võib-olla meeldiks teile rohkem. Nii et kirjutage, arvake, sest rohepööre ei tähenda siin meie maja kontekstis mitte ainult keskkonna mõju vähendamist, vaid see tähendab ka inimese tervist ja heaolu. Nii et ootame teie mõtteid. Aga nüüd siis kõigepealt sissejuhatus sellesse, mis on jätkusuutlik areng, nii nagu Annika Arras seda näeb. Palun! Tere hommikust kõigile veel kord ja ma nüüd ei olegi kindel, et kas see on nii nagu mina seda näen või siis kuna ma just värskelt olen kirjutanud oma magistritöö, siis ma tahaks loota, et ma suudan teile edasi anda ka seda, mida siis akadeemilistes ringkondades on kirja pandud ja ka ära tõestatud ja ka tegelikult riiklikul tasandil nii Eestis kui ka Euroopa Liidus kui ka võib-olla globaalses pildis. Et ma ise
võib-olla niisuguseks eelsuhenduseks ütlen, et mina olen niisugune kirglik põleja teemal, jätkusuutliku arengu teemal. Nii et kohati võib kindlasti sisse visata heas mõttes naiivsus, sellepärast et minu usk sellesse, et tegemist on õige asjaga, mida ajada ja millele tuleb pühendada, on päris suur. Nii et, aga ma võib-olla hiljem puudutan ka seda, millisel moel jätkusuutliku arengut puudutavad teemad tihti peale kipuvad. Kuigi seal on metodoloogia taga, siis tihti peale kipuvad olema ka usuküsimus natukene. Aga enne kui ma lähen rohkem sisusse, siis ma põgusalt räägin teile ka, et kuidas siis minu teekond on jätkusuutliku arengu valdkonnas käinud, et veel aastal 2016 ma ei teadnud sellest teemast mitte midagi. Et ma olen muideks täna tagasi oma elu esimeses ülikoolis, et ma olen tegelikult, siis oli vist veel Tallinna pedagoogika ülikool, aga ma omandasin oma esimese hariduse üldse Soome filoloogias, nii et see, et ma olen pikka aega hiljem jõudnud jätkusuutliku arenguni, on ilmselt siis minu loomulik areng olnud. Aga jah, kuna ma 2016. aastal asutasin Eestis Miltoni ja tegemist on siis suurimas Põhjamaade ärinõustamisgruppi kuuluva ettevõttega, siis mingis mõttes kõndis jätkusuutlikkuse valdkond mulle uksest sisse ilma, et ma oleks kutsunud, sest väärtusruum ja võib-olla arusaamad minu kolleegidel Soomes ja Rootsis ja teistes Põhjala riikides olid juba tol hetkel mõned sammud eespool, kui meie siin siis olime. Ja sealt hakkas minema. Et peale seda olen tegelenud valdkonnaga süvendatult Eestis läbi viinud nüüd juba kahel korral järjestikuselt siis CSR uuringu, mis eelkõige on keskendunud sellele, et aru saada, millised on Eesti inimeste ootused. Kodanike ootused, ettevõtete, organisatsioonide ühiskondlikus aktiivsuses ja vastutuses. Ja kuna me oleme seda teinud juba tänaseks kaks korda, siis vaikselt hakkab tekkima ka selline võimalus teha järeldusi, millisel moel siis meie väärtusbaas ja arusaamad nendest küsimustes aja jooksul muutuvad. Kas sa võid lahti seletada, mis on CSR? Inglise keeles on see Corporate Social Responsibility ja kui me tõlgiksime selle otse, siis on see ettevõtete sotsiaalne vastutus, aga mina olen Eestis ja eesti keeles juba enam hakanud kasutama veel ikkagi pigem terminit ettevõtete ühiskondlik vastutus. Ja kuna see taaskord ei laiene ainult ettevõtetele, siis sealt ma olen veel laiemaks näinud ja me räägime ikkagi organisatsioonide ühiskondlikust vastutusest. Kunagi, kui nii-öelda CSR teooria arenema hakkas sellest, see on seal 70-ndatel, 80-ndatel, et siis alguses ta oli rohkem sellest nii-öelda sotsiaalses mõõtmes ja sellest on sinna jäänud ka sinna see termin social sisse. Aga kui me tahame rääkida nüüd ikkagi täna organisatsioonide vastutusest jätkusuutliku arengu kontekstis, siis see tegelikult natukene kitsendab. Aga ma kohe tõmban selle teema teie jaoks laiemaks ja võib-olla siis saate aru ka, miks ma nii arvan. Ja siis peale pikki rännakuid jõudsin ma selleni, et ma kaitsesin eelmisel nädalal EBS-is oma magistritööd ja põgusalt räägin ka sellest. Ja tegelikult olen täna mitmeid Eesti suurorganisatsioone nõustanud, Tallink Grupp, Tallinna Sadam ja olnud abiline vastutustundliku ettevõtluse Hope Foorumis ka siis kogu selle valdkonna edendamisel Eestis. On olnud väga põnevad aastad ja ma usun, et läheb veel põnevaks. Nüüd minu magistrite juurde minnes, siis ma see, mida ma uurisin ja mis mind huvitas, oli see, et millisel moel siis Eesti mõjukaimate ettevõtete tippjuhid suhtuvad, millised on need hoiakud üleüldse jätkusuutlikusse, millised on nende hoiakud ettevõtete sotsiaalsesse vastutusse ja samal ajal tahtsin ma aru saada, millisel moel siis nende hoiakud ühtivad jätkusuutliku arengu aluspõhimõtetega. Ja kõike seda laiemasse konteksti paigutades tegeles minu uurimus globaalse jätkusuutliku arenguga. Nii et kuigi ma vaatlesin süvendatult Eesti tippjuht ärisektoris,
siis kogu see teoreetiline baas ja raamistik, mille sees millesse minu uurimustöö paigutus, on tegelikult üks ühele see, millega täna Tallinna Ülikool on tegelemas ja millega Eesti riik on tegelemas ja väga paljud organisatsioonid veel. Aga jah, siit on lihtsalt näitena siis võib-olla mõningatest töödest, mida ma teinud olen, et kui küsitaksegi, et mida see konsultant siis teeb, kui ta seda mõnda ettevõtet nõustama läheb, et siis see pilt, mis teie ees praegult on Tallinna Sadama siis kestliku arengu ja vastutustundlikkuse sellised aluspõhimõtted, strateegia lähtekohad. Ja see, mida meie siis tegime, oligi see, et tegelikult Tallinna Sadamal oli olemas loomulikult enda äristrateegia ja ka arengukava, aga neil olid strateegilised äri eesmärgid ühendamata kestliku arengu eesmärkidega, ehk et see sama jätkusuutliku arengu küsimus. Ja mida me siis üheskoos tegime, oli see, et me üritasime siis aru saada, millisel moel Tallinna Sadama igapäevane tegevus ja toimimine mõjutab kestlikku arengut, jätkusuutlikku arengut. Ja kogu see ühine mõttetöö, mille sees oli kogu organisatsiooni kaasemine, erinevad töötoad ja lõpuks ka siis ikkagi süvendatud analüüs juhtkonna tasemel, päädis lõpuks ühe väga lihtsa pildiga. Aga sellesse võlu peitubki, et ühel hetkel tuleb jõuda sellesse punkti, kus see kõik on lahti selgitatav sellises lihtsas mudelis. Aga eeltöö selleks on julgem väita massiivne ja ta läheb alati selle võrra keerulisemaks, kuivõrd palju, kuivõrd suur organisatsioon on. Aga põgusalt teile nii-öelda teoreetilisest taustast ja ka sellest, mis globaalselt toimub, et millised need trendid on. Et ma arvan, et kõige aluseks on tähtis tegelikult ühtemoodi aru saada, et millest me räägime, kui me räägime jätkusuutlikust arengust. Ja kolme alussamba teooria, ehk siis see kolme alussamba mudel, on juba paiku pandud ja kokku lepitud 80-ndatel, kui tegelikult maailma, mina pean seda nagu maailma riikide kontekstis üheks suurimaks kaasamisprotsessiks, kui siis ÜRO liikmesriigid lõpuks leppisid kokku jätkusuutliku arengu aluspõhimõtetes. Ja need on siis sotsiaalne, keskkondlik ja majanduslik mõõde. Nüüd, mis on hästi oluline siin kohal ja mida tuleb rõhutada, on tasakaal. Et kui ma ennem ütlesin teile ka, et kui me räägime ettevõtete sotsiaalsest vastutusest, siis see läks sellisesse nii-öelda sotsiaalsesse mõõtmesse, siis jätkusuutliku arengu alustalad peavad olema oma vahel tasakaalus. Ehk et kui me räägime mõne organisatsiooni vaates, siis iga organisatsioon peab mõistma, mõtestama enda mõju nii sotsiaalses, keskkondlikus kui majanduslikus mõõtmes. Nii et, aga kui te vaatate ühiskonnas ja avalikus inforuumis toimuvad debatti, siis miski pärast on ikkagi nii, et me räägime rohe teemadest ja keskkondlik mõõde just kui domineerib. Aga mis on igati mõistetav, sest et ma arvan, et arvestades seda, mis hetkel globaalselt ka toimub, siis see tundub olevat üks põletavaim teema, mis tõttu on ta ka keskmes. Aga kui me tahame päriselt panustada jätkusuutliku arengusse, siis me ei tohi unustada 12 mõõdet. Sellega tegelikult ka siis minu magistritöö tegeles, et ma üritasin aru saada, kuivõrd siis Eesti ettevõtete tippjuhid. Ja tajuvad seda, et kõige kolmega tuleb tegeleda. Ja noh, pikk eesmärk on suhteliselt lihtne, et elu täisväärtuslik ühiskonnaelu tuleks säilitada mitte ainult siis meile, vaid ka meie lastele ja lastelastele, ehk et järel tulevate põlvede jaoks. Nüüd üks võib-olla selline oluline selline jada, mis aitab jälle seda pilti selgitada, on see, et millisel moel siis ühe organisatsiooni vastutustundlik tegevus panustab sellesse suurde pilti, et see kõik algabki siis organisatsiooni vastutundlikust tegevusest, kus ta edasi areneb kas siis jätkusuutlikuks ärimudeliks, noh isegi ülikooli kontekstis võib seda nimetada ärimudeliks, aga see võib olla ka siis organisatsiooni jätkusuutlik ärimudel või mudel, toimimismudel.
mis siis omakorda, kui nendel tegevuspõhimõtetest lähtutakse, aitab täita kestliku arengu eesmärke ja kestliku arengu eesmärgid omakorda on loodud jätkusuutliku arengu tagamiseks. Ja tegelikkuses on see, et see on selline, tavaliselt sellest valdkonnast räägitakse, see mõjub väga ambivalentsena ja on nagu raske aru saada, et kuhu siis mina väike inimene nüüd sellesse paigutun. Aga me võime selle taandada kuni selliste lihtsate asjade, nii et kui ma siit ruumist väljun ja mul on prügi käes, siis kas ma viskan ta õigesse prügikasti või mitte, et me võime minna nii detaili ja ühe organisatsiooni vaatest lõpuks nii detaili lähebki. Nüüd on see usu küsimus, et see võib-olla siis debatt, mis täna ka avalikus inforuumis käib, et see ongi paljuski usu küsimus, et on siis selline üks pool, siukene tugevad uskumused on see, et meie tulevik on positiivne ja kõik on jätkuvalt roheline ja siis teine pool on, et tegelikkuses on see katastroofiline. Ja ma arvan, et see annabki siis tooni ka seda debatile, et ühed karjuvad, et on kriis ja me peame paaniliselt tegutsema hakkama, teised ütlevad, et võtame nüüd rahulikult, tegelikkuses pole hullu midagi ja kus see tõde peitub, siis ma ei ole kindlasti see inimene, kes seda öelda saab ja vaevalt, et keegi meist. Nüüd põgusalt, millised need trendid siis on, kui me räägime jätkusuutlikust arengust organisatsioonide kontekstis? Siis esimene suur, ütleme viimase kümnendiga toimunud muutus on see, et statistika asemel on hakatud hindama mõju. Ja et kui me võtame, siis mis see hindamine tähendab, et traditsiooniline pilt on see, et on organisatsioonidel on majandusaasta aruanded, finantsi aruanded, me räägime, kuhu me raha kulutasime. Heal juhul ütleme, et eelarve on tasakaalus ja ettevõtete puhul ütleme, et me teenisime kasumit. Nüüd see, mis tähendab mõju hindamine, on ka see, et finantsilised näitajad on tegelikkuses seostatud siis meie tegevusega, et kui me kuhugi kulutame või kui me kuskil teenime, siis millist laiemalt mõju see omab ja see mõju peab olema alati põhjendatud siis nendes kolmes aspektis, ehk siis keskkondlik, majanduslik ja sotsiaalne. Ja seda nii negatiivses kui positiivses võtmes. Siis teine oluline trend on selged mõõdikud arengu esitlemiseks. Sellest ei piisa, et me ütleme, et me tahame muuta maailma paremaks. Või et me oleme väga vastutustundlik organisatsioon, et kui see jääb ainult sellisel tasemele, siis on tegemist rohepesuga või siis ka, ma ei tea, vastutustundlikuse pesuga. Et selleks, et seda korrektselt teha, tuleb väga selgelt seada eesmärgid, peavad olema mõõdikud, vaheeesmärgid ja sellel kõigel peab olema igapäevane seire. Et aru saada, kas me areneme või mitte, sest et kui meil see mõistmine puudub, siis üldiselt võiks kõik need plaanid tegemata jätta. Kolmas trend on integreeritud mõtteviisi kasv, ehk et mis tähendabki seda, et see meie väärtuspakkumine on tugevalt integreeritud meie arengustrateegiatesse või äristrateegiatesse, et ei ole olemas selliseid silotorne, vaid kõik, mis me teeme, on üks tervik. Ka jätkusuutliku arengustrateegia ei ole midagi eraldiseisvat. See peab olema osa ja läbima terve organisatsiooni aluspõhimõtteid ja arengustrateegiat. Ehk et ülikooli vaatest, et kui te seate endale eesmärgid, siis need eesmärgid peavad alati arvestama ka jätkusuutliku arengu eesmärke. Ja neljas siukene globaalne trend on see, et kui me nüüd räägime valdkonniti, siis üks domineerivamad ja kuumemad valdkonnad on kliimamuutused, inimõigused ja üha enam ka sooline tasakaal. Et see tuleb isegi välja, kui näiteks analüüsida teadustöid, mida on tehtud, siis Elsevier on teinud sellise raporti, kus on nüüd ka analüüsitud, kui palju siis viimasel viiel aastal peale seda, kui globaalse kestliku arengu eesmärgid on kehtestatud, on üleüldse tehtud siis teadustöid, mis käsitlevad siis ühte, teist ja kolmandat kestliku arengu eesmärki. Ja ka sealt tuleb selgelt välja, et kliima, soolise tasakaalu ja inimõiguste teemad on ikkagi kõige enam domineerivamad. Ja kui me vaatame seda, mis täna Eestis toimub, siis ei saa kuidagi öelda, et see meil ka nii ei oleks.
Ja võib-olla siit ka mõned konkreetsemad näited meie lähiregioonist, siis millisel moel siis nüüd ettevõtted kõike seda proovivad oma tegevuses siis rakendada, siis on ka selged arengud näha, et näiteks Soomes oli veel 2018 oli 4 ettevõtet, kes oli siis seadnud endale teaduslikel uuringutel põhinevad eesmärgid. Ja oli 11, kes oli lubanud teha ja siis 2 aastat hiljem oli siis juba 9 oli seda teinud ja 16 annud lubaduse, et tegemist on väga komplekse ja keerulise teemaga. Et hästi lihtne on öelda, et me teeme teadlastega koostööd ja me seame ühiselt eesmärgid, et see ei oleks pelgalt tühi jutt, siis reaalsuses, kuidas seda saavutada, siis ma arvan, et see on nii teadusasutuste kui ka siis organisatsioonides jaoks üks suur komistuskivi, mis tuleb ületada, et see päriselt sinna jõuaks. Ja ma arvan, et sellise üldise taustana sisendiks teile ma praegult selle poole lõpetan ja ma nüüd proovin teile natukene avada seda, et kuidas siis üks organisatsioon peaks enda jätkusuutliku strateegiat koostama või kuidas neid põhimõtteid organisatsiooni sees üleüldse kokku leppida. Enne kui sinna jõuan, ma pean natukene puudutama seda, millest me kõigest sõltume. Ehk et on mõned vaiad, mis on maasse löödud ja kas need meeldivad meile või mitte, me sõltume neist. Ja see algab peale tegelikult Eesti riigi ühiskondlikust vastutusest, mis omakorda on seotud kõige sellega, kõikide nende raamistikega, mille osa me riigina oleme. Et ja siin on sellised olulised lepped, milles me oleme riigina ka läinud, milles siis esimene on kestlik arengu eesmärg, millest me oleme rääkinud Pariisi kliimaleppe. Kui me nüüd tuleme ajas lähemale ja võtame, et need nii-öelda lepped, mis mõjutavad meid Euroopa kontekstis, siis 2019 aastast on Euroopa roheline lepe, mis on ka tänase Euroopa komissioni siis üks peamistest prioriteetidest. Ja ka Eesti valitsus kiitis selle leppe siis 2019 oktoobril heaks, mis muidugi järgmes peale nagu üsna pikk ka käeväristamist ma julgeks öelda ja mõtlemist ja lõpuks see siis toetus anti peale seda, kui oli siis see uuring, ehk siis Stockholmi keskkonna uuringute instituudi poolt läbi viidud, siis uuring valitsusele esitatud, siis peale seda siis valitsus selle otsuse langetas. Nüüd on täna on juba Euroopa parlamentis lugemisel Euroopa kliimaseadus, ehk et kohe on see asi sellises faasis, et noh, et me enam nagu ei aruta põhimõtete üle, vaid seal tulevad väga konkreetsed ja selged juhised ja regulatsioonid. Ja Eesti riik jõudis ka eelmisel aastal siis oma pikaajalise arengustrateegiani Eesti 2035, mis on läbinud minu teada esimese eelnõu lugemise, ma ei tea, kas on teiseni on jõutud veel, selles osas viimane info puudub, aga novembris oli esimene lugemine. Ja miks ma pean seda väga oluliseks ja miks seda tuleb siin kohal mainida on see, et see on ikkagi esimene riiklik arengustrateegia, kus on väga selgelt seatud sihid ja selliselt on seotud globaalselt kestliku arengu eesmärkidega jätkusuutliku arengu tagamiseks. Ja kuna ma olen selle dokumendi väga põhjalikult üle läbi töötanud ja ka kogu aeg jälginud seda protsessi, siis esiteks ma tahan meie riiki tunnustada. Ma ei tea, kas riiki, aga kahtlemata riigikantselei strateegiabüroolt, sest et minu arust on see väga hästi tehtud. Järgmine küsimus on muidugi, kuidas see jõuab siis nüüd meie nii organisatsioonidesse ja mis on selle rakenduslik pool. Aga ja seetõttu ma näitan teile sellest samast strateegiast 5-6 elementi. Ja ma usun, et kui te neid vaatate, siis proovige oma nii-öelda mõtted juhtida sellele, et kuidas see nüüd siin meil Tallinna ülikoolis võiks siis välja näha ja kuidas see siis nii-öelda teie tegevuse konteksti paigutub. Et esimene on teil silme ees, selle alus on see, on need samad kestliku arengu eesmärgid, mis on huvitav siin kohal on see, et kui globaalselt on kokku lepitud 17. eesmärgis, siis Eesti on tekitanud endale juurde 18. eesmärgi, milleks on siis Eesti kultuuri ja keeleruumi hoidmine. Et kuna seda ei olnud võimalik kuidagi nii-öelda paigutada ega kohandada ühtegi globaalses eesmärki, siis on see siia juurde toodud.
minu jaoks oli see suur üllatus, kui ma seda nägin. Siis ja selles samas strateegias on, ma ütleks, et seal on sellist nagu viis olulist elementi, kuhu peate teiega jõudma. Et see on strateegia üldpilt, mis siis defineerib ära strateegilised sihid ja valgutab ka konteksti, et millised on Eesti ja maailma põletavamad teemad, millised on meie kohalikud arenguvajadused ja millised on konkreetsemad muutused. Nüüd see siit edasi minnes konkreetsemaks, siis esimene asi ongi paika panna sihid, ehk need samad suured eesmärgid, mis on reeglina mõnevõrra üldisemad. Ja riigi puhul on siis seatud viis strateegilist sihti, milleks on inimene, ühiskond, majandus, elukeskkond ja riigi valitsemine. Ja need samad sihid on siis nüüd seotud üleilmsete säästva arengu eesmärkidega. Kuna siin tuli sisse sõna säästav areng, siis ma vahemärkusena ütlen ka, et Eestis on terminitega üks suur segadus. Ja kasutusel on sünonüümidena nii säästlikkus, kestlikkus kui jätkusuutlikkus. Ja ma ei tea, kuidas sinna jõuda, aga ma tahaks, et jõutaks kokkuleppele, mida me kasutame, kui me räägime, sest et see tekitab tõlgendustes alati segadusi. Inglise keeles on palju lihtsam, me räägime ainult sustainability ja see on kõigile selge. Aga jah, et siis on viis strateegilist sihti, mis on siis ühendatud ka kestliku arengu eesmärkidega. Ehk, et kui meie täidame ühe oma strateegilise sihti, siis millisel moel me sellega panustame siis globaalsetesse eesmärkidesse. Nüüd, kui me läheme sealt strateegia ülemisest kihist järjest allapoole, siis see järgmine samm on kokkuleppide valdkonnad. Millised siis on need kõige nii-öelda suuremad valdkonnad, milles meie peame neid muutusi vajalikuks? Et ülikooli puhul ma nii-öelda mõtlen praegu kõva äärega, ma ei ole otseselt analüüsinud veel ülikooli vaatest, aga siin on väga selge, et kindlasti üks valdkond on kõige lihtsam on see, kuidas me toimime organisatsioonina. Ehk et organisatsioonine toimine on meie inimesed siin, meie hooned, meie majad, meie infosüsteemid, aga siia juurde tuleb kindlasti milline suur tükk on teil kindlasti teadus- ja arendustegevus ja kolmas valdkond on kahtlemata õppetöö ja kõik sellega seondub. Et võimalik, et see läheb teil laiemaks, aga need on üksed esimesed loogilised järeldused, mis mina suudan tuua. Kui valdkonnad on paigas, siis siin on nüüd hea näide sellest samast Eesti 2035 strateegiast, kus ma võtsin välja kolm elementi. On eesmärgid, on vastutajad ja on mõjukohad. Ehk et nüüd selles ühes sihis, majandus- ja kliimasihis, on paika pandud selgelt siis nii-öelda kolm selle valdkonna suuremat eesmärki. Ja nende kolme suurema eesmärgi all on siis ära jagatud, et mis on siis detailsemalt nüüd need nii-öelda alameesmärgid ja kes vastutavad. Niipea kui vastutajaid jääb see selle ühe inimese jätkusuutliku arengu projektorile ja siis jääb see Heleni vastutada. Aga see ei ole väga jätkusuutlik, kui ma ütleks. Ehk et tegelikkuses peab olema seatud eesmärk, alameesmärgid, seejärel vastutajad, mis läbib tervet organisatsiooni ja väga selgelt määratletud mõjukohad. Ehk et mis on siis need elementid või need konkreetsemad aspektid, kus me tahame näha muutusi. Kui mõjukohti ei ole ära määratletud, siis me ei oska tegelikult hinnata arengut. Ja siin ongi nüüd suurepärane näide, kuidas siis riik on seadnud endale paika mõõdikud. Kõigepealt on olnud mõjukohad selgeks tehtud, nüüd mõjukohtade mõõtmiseks on siis pandud paika mõõdikud. Eks esimene mõõdik väga hästi sobitub ka teie teemasse, on teadlaste inseneride arv erasektoris 1000 elaniku kohta. On algtase, ehk milline on see number täna, kuhu me tahame jõuda. Ja kuna tegemist on strateegiaga 2035, siis on selge, et see siht, mis on paika pandud, peab selleks ajaks olema saavutatud. Ja siis on võimalik ka vaadata, et kas me siis näiteks mingi 2, 4 ja 5 aasta nagu perspektiivis, et kas me liigume selles suunas, et me seda saavutame. Kui me teeme järelduse, et kuulge, 3 aastaga ei ole mitte midagi muutunud, järelikult me peame midagi põhimõtteliselt muutma enda tegevustes selleks, et ikkagi selle eesmärgini jõuda. Nii et see on, ma soovitan teil kõigil tegelikkuses, et saada pilt ette, milline on jätkusuutliku arengustrateegia.
ja millisesse konteksti paigutub siis Tallinna Ülikooli tegevus, tegelikult see sama Eesti 2035 strateegia eelnõu ette võtta, läbi lugeda, ma arvan, et hele võib seda teiga jagada ja pilt saab kohe palju selgemaks. Ja nüüd kokkuvõtvalt, mul on teile sellest võibolla kaks sellest protsessi slaidi, ehk et millest siis pihta hakata ja kuidas seda teha. Et esimene samm, kõlt tuleb aru saada. Ma arvan, et me täna tegeleme aru saamisega. Ja kui me mõistame, mida me tegemas oleme, millised on meie vajadused, siis me suudame tegelikult ka need sihid seada. Nüüd järgmise sammuna defineerime mõjukohad. Ehk et millises kohas on meie mõju organisatsioonidele kõige organisatsioonidele, organisatsiooni sisse ja välja ühiskonda kõige suuremad ja ka millised on meie mõju siis nii-öelda positiivsed ja negatiivsed aspektid. Seejärel me suudame endale selgeks teha, mis on oluline. Kui me saame aru, mis on kõige olulisem, siis me suudame midagi mõõta. Ja selleks, et ka seda mõõtmist mõista, et see ei oleks lihtsalt statistika kuskil Exceli tabelis, järgneb ka raporteerimine. Ja raporteerimine ongi see koht, kus siis nii numbrilised näitajad kui ka siis sisulised näitajad omavahel ühendatakse ja sellest tehakse järeldusi. Nüüd maailmas on olemas päris mitmeid erinevaid standardeid, mille alusel neid raporteid tehakse. Üks võibolla enim levinud on GRI, millesse võite ka sisse vaadata ja mõelda, et mis on siis see, mis just ülikooli jaoks sobib. Ja alles seejärel jõuab asi kommunikatsiooni. Nüüd, kus enamasti organisatsioonid vea teevad ja eriti ettevõtluses ja see on see koht, kus seda nimetatakse rohepesuks, on see, et alustatakse sellest viiendast, alustatakse siis kommunikatsioonist. Ja kõigepealt räägime, et me oleme hästi rohelised ja siis me pärast vaatame, et kas me teeme ka midagi, aga tegelikult peab see käima vastupidi. Samal ajal ma siiski julgustan alati kõiki ettevõtteid ja organisatsioone, et isegi kui teil ei ole veel plaani valmis, siis hakkake kohe rääkima. Rääkige, et me oleme seadnud endale eesmärgid, rääkige, et me tegeleme sellest sellega. Me räägime sellest, et me peame seda enda jaoks oluliseks. Ja selles jätkusuutlikus arengust, täiuslikust, kui sellist ei ole olemas. Paljud ettevõtjad on mulle öelnud, et nad pelgavad seda teha, sest nad kardavad, et kui nad ütlevad, et nad on vastutustundlik ettevõtte, aga siis läheb midagi jamasti, siis neid süüdistatakse silmakirjalikkuses. Aga siis tulebki oma kommunikatsiooniga teha sellisel moel, et me iga päev püüdleme selle nii-öelda suure eesmärgi poole, aga see ei tähenda, et me oleme kohe valmis. Ja viimase asjana võib-olla kõige keerulisem selle siis nii-öelda enda jätkusuutliku arengu strateegia valmistamise on tavaliselt on just nimelt aru saamine nendest mõjukohtadest. Siis mina kasutan oma töös sellist suhteliselt lihtsalt mõjukaarti ja siin on siis telgedel paika pandud positiivne, negatiivne, otsene ja kaudne mõju. Seda otsest ja positiivsest suudavad tavaliselt kõik kohe öelda. Muidugi, meie teeme seda ja see on kohe väga selge, aga kaudsed mõjud on need, mida reeglina ei suudeta näha. Ja noh, see kaudne mõju võib olla ka see, et logistiliselt millises kohas asub ülikool, kuidas tudengid tulevad tööle, milline on linna logistiline võimekus, millist transportivahendit kasutatakse. Ehk et ka sellised mõjukohad tegelikkuses tuleb ära kaardistada. Ja mõjude hindamise peamine loogika on see, et kui see jõuab siis nii-öelda tegevusplaanini, siis on see, et kõik, mis on positiivne mõju, siis seda võib võimendada ja suurendada ja seda toetada. Aga peab vähendama negatiivset mõju. Ehk et kõik need kohad, kus te kahjustate, te peate väga teadlikult juhtima ise ennast selleks, et seda vähendada ja selleks, et seda tasakaalustada ka peate siis positiivset mõju suurendada. Ja ühe organisatsiooni vaatest on reeglina siis kaks sellist suuremat mõju võibolla siis baasi ütleks. Üks on põhitegevuse mõju ja teine on mõju organisatsioonina, mis siis toetab tegelikkuses seda nii-öelda põhitegevuse elluviimist. No võt, selline kiire läbijooks jätkusuutliku arengu valdkonnast inspiratsiooniks ma soovitan teil kõigil külastada Aalto Ülikooli veebilehte. Googeldage Aalto Sustainability ja saate kätte ideaalne näide, mida võtta ka aluseks, et kuidas võiks teha, mida võiks teha
ja nemad on seal väga selgelt nii ennast organisatsioonina, et kuidas me toimime, millised on meie kämpused ja nii edasi, ära nii-öelda analüüsinud ja panud plaani, millisel moel nad siis oma jalajälge vähendavad, aga nad ikkagi peavad hoolega jälge, et kuivõrd palju siis jätkusuutliku arengus on neil teadusartikleid või teadustöid tehtud. Ja see kõik on tervikuna see, mis toetab jätkusuutliku arengut. Aitäh sulle, Annika! Kõik! Omalt poolt kommentaariks kõigepealt nendele viimastele slaididele, et Aalto ülikool ja Helsingi ülikool on need kaks näidet, millega mina jätkusuutliku arengu prorektorina kõige enam töötan ja ka olen olnud pidevas kontaktis sealsete töötajatega, nii kui piirid avanevad, siis Aalto ja Helsingiga me ühendust võtame, et ka Helsingi ülikool on ju võtnud enda strateegiliseks eesmärgiks samamoodi prioriteedina tegeleda jätkusuutliku arenguga ja seal on terve suur üks instituut, kes on kõikide instituutide ülene instituut ja koondab kõiki jätkusuutliku arenguga tegelevaid teadlasi. Nii et neid häid näiteid Põhjamaadest on küllaga ja seetõttu on meil võib-olla lihtne siin selles meie kultuuriruumis ka jätkusuutliku arenguga tegeleda. Kas me oleme saanud ka küsimusi? Me ei ole veel küsimusi saanud, siis küsin kõigepealt sellise küsimuse sinu käest, miks üldse me peaksime tegelema vastutustundlikult jätkusuutliku arenguga, sest miks peab olema üks organisatsioon üldse vastutustundlik, et me ei rääkinud sellest majanduse poolest või sellest me rääkisime sotsiaalsest ja keskkonna poolest, et aga miks meil on vaja organisatsioonina olla vastutustundlik? No, ülikooli puhul on seda võib-olla lihtsam defineerida, aga eraettevõtlus näiteks. Aga ka ütleme ülikool. No, ma arvan, et see vastus peitub selles samas jätkusuutliku arengu definitsioonis, ehk et ikkagi see põhjus peitub seal, et säiliks elu oma sellises kvaliteedis ka järeltulevatele põlvedele. Ja kui nüüd minna natukene võib-olla siis kitsemaks, siis see selline võib-olla selline raskuskoht täna eriti ettevõtete puhul on tegelikkuses aru saada, kus see tasakaalupunkt leida siis jätkusuutliku arengu tagamisel ja ettevõtte kasumlikkuse vahel. Et ja ega ma arvan, et see ka nii-öelda ülikooli kontekstis kuidagi erine sellepärast, et igal asutusel on oma eelarve ja jätkusuutlikkusega tegelemine lühiajalises plaanis reeglina suurendab kulutusi, aga tagab pikaajalises plaanis jätkusuutlikkuse. Nii et mina vähemasti Eesti ettevõtjatele üritan kogu aeg seda rääkida, et tegemist ei ole kuluga, vaid tegemist on investeeringuga, mis tegelikkuses aitab sul ikkagi seda ettevõtet ülal pidada ja elus hoida ka 10-20 aasta pärast. Nii et jah, aga see võib-olla üks huvitav aspekt siia tuua, mis ka minu magistrite uuringust välja tuli, oli see, et ma küsisin siis Eesti mõjukaimate ettevõtete tippjuhtide käest, et esiteks, kas nad, kuivõrd oluliseks nad peavad jätkusuutliku arenguga tegelemist oma ettevõtte äriedus tulevikuks. Ja minu küsitlusele vastas peaaegu 200 Eesti tippjuhti. 97% pidas seda oluliseks või väga oluliseks. Mis tähendab seda, et tegelikkuses see nagu arusaamine on olemas, et me ei pääse sellest kuidagi mööda. Aga selle küsimuse teine pool oli see, et kas te olete valmis loobuma äri, ehk et kas te aksepteerite ärikasu lühiajalise vähenemise jätkusuutliku arengu eesmärki täitmise nimel. Ja üle 80% ütles selle peale jah, mis oli minu jaoks veel suurem üllatus. Nii et mulle tundub, et meil on nagu heas mõttes nokk ülesse ja trend on hea, aga suur lünk on teadmistes ja arusaamas.
Ehk et kõige suuremaks takistuseks peetakse ikkagi seda, et tegelikult täpselt ei saa aru, kuidas ma nüüd siis ikkagi neid põhimõtteid oma nii-öelda organisatsioonistrateegiasse integreerin. Ehk et küsimus on selles, kuidas käitumismustreid muuta. Et analoogilised uuringud on meil ju ka keskkonnateadlikkuse uuringutes Eestis, kus me samamoodi näeme, et kuskil 80% inimestest ütlevad, et nad on väga jätkusuutliku või keskkonnasõbraliku mõtteviisi poolt. Et see on selline eneseraporteerimise viis, kuidas tahetakse olla loodussõbralik. Aga käitumine on hoopis midagi muud ja seal taga on tihti peale probleem selles, et meil puuduvad need teadmised, kuidas me oleme jätkusuutlikud. Nii et siin on see ülikooli roll ja ülikooli vastutus inimesi harida ja kõigepealt harime me siis ka ise ennast, sest eks meie oleme üks nendest, üks ja kaks ja kolm nendest 80%. Ja siis on mul veel ikkagi täiendav küsimus, et kas su käest on küsinud ka siis organisatsioonid ja juhid, et aga mis see kasumi marginaal siis minul tohib olla majanduslikult, kui selleks, et ma oleksin tasakaalus ja jätkusuutlik? Ja no sellist vastust tegelikult ei ole olemas. Aga seda küsitud on? Ei ole, ei sellisel maailm mitte. Ei, seda ei ole, aga pigem ongi see, et ollakse natukene nagu kimpus sellega, et kui ei tea, mis tulevik toob ja millised regulatsioonid ka näiteks keskkonna valdkonnas peale tulevad, siis tegelikult ei julgeta ka teha nagu suuri investeeringute otsuseid, sest tihti peale need otsused on 10-20 aastaks enne, kui see tasuvus tekib. Ja sellest tulenevalt on, noh, ma arvan, et põlevkivisektor Eestis on lihtsalt nagu maailma kõige suuremas segaduses. Sellepärast, et pole olemas veel lahendust, millisel moel üleüldse neil oleks võimalik oma tegevus siis nii-öelda ümber kujundada. Neil on ainult üks valik. Teeme nii kaua, kui saame, siis paeme uksed kinni. Et selles osas on siin nagu väga palju keerulist. Aga meil on küsimusi tulnud. Väga tore. Et ma siit järjest võtma siis. Nii. Mis on arengumõõdikud, millest Tallinna Ülikool lähtub, aga sellele oskad sina äkki vastata? Jaa, oskan küll. Nii nagu Annika rääkis, selleks, et arengumõõdikuid seada, tuleb kõigepealt kaardistada olemasoleva olukorra analüüs. Ja see tähendab seda, et meil täna olemasoleva olukorra analüüsi kaardistusigi ei ole. Me oleme ette valmistamas esimest energiaauditit, lähteülesanne on tehtud ja loodetavasti me saame veebruaris sellega juba pihta hakata koostöös siis Tartu Energia Agentuuri ja keskkonnakorralduse magistri õppekava magistrantidega. See on meil üks just hetkel ette valmistamisel olev lähteülesanne koos meie finantsjuhi Kurmet Ojamaaga. Siis teiseks on meil praegu ettevalmistamisel kaardistus olukorrast, mis toimub meie õppekavadel seoses jätkusuutliku arenguga. Meil on olemas väike töörühm ja kutsun ka teid töörühmaga esinema või osa sinna töörühma kaasa tulema, sest just sotsiaalteaduste valdkonna inimene meil praegult puudu. Et kõigepealt välja selgitada need märksõnad, millega me hakkame jätkusuutliku arengut mõõtma siis või kaardistama õppekavades, et meil on olemas tervise ja heaolu valdkonna sõnavara, need märksõnad, meil on olemas samamoodi loodusteadused ja ka need märksõnad, mis me välja oleme valinud, ka nendele me ootaksime tagasisidet. Aga sotsiaalteaduste valdkonna ekspert meil on praegu puudu. Meil on ka tugi õppeosakonnast ja Haridusteaduste instituudist olemas. Nii et see on üks teine kaardistus, mis meil on hetkel käivitumas. Ja kolmas selline strateegiline valdkond või kaardistus, millega me praegult oleme tegelenud, on tegevussuunad, et mis on need tegevussuunad, millega Tallinna Ülikool üldse võiks tegeleda siin lähi kahe aasta jooksul selleks, et me
annaksime siis nagu nii-öelda sisendi, et mis need prioriteetsed tegevussuunad on, mis oleksid siis sisendiks meie arengu kava koostamisse. Et need samad teemad, mida sa käsitlesid, need on meil siin väikeste ampsude kaupa hetkel tegemisel. Noh, lisaks sellele sel siis me neid vaatame ka praegult niimoodi jooksvalt ka hanke dokumente. Aga jah, lühidalt vastates ühe lausega, täna meil mõõdikuid ei ole ja me oleme alustanud nende mõõdikute seadmisega. No, järgmine küsimus on ka kohe mõõdikutest, et kus saab tutvuda hetkeolukorra näitajate arvutamise valemite ja arvutuskäikudega? Et see on selline küsimus, mida tuleb hästi tihti ette ja millele väga harva saab tegelikult konkreetselt vastust anda, sest et tihti peale on mõõdikud on väga ühe organisatsiooni spetsiifilised ja ei ole olemas sellist suurt üleüldist standardit, et te peate mõõtma selliseid asju, sest et ettevõtete organisatsioonide mõjukohad võivad olla väga erinevad. Aga noh, lihtsalt näitena, et noh, see võibki olla see, et me tahame, et meie organisatsioonis, näiteks sotsiaalses mõõtmes, meie eesmärk on, et meil mitte ükski inimene ei tööl läbi ei põleks. Seega meie töötajate vaimne tervis on meie oluline ja me mõõdame seda, kui mitu, et kui meil eelmisel aastal oli 3 juhtumit, et siis meie eesmärk on, et 5 aasta pärast meil ei oleks ühtegi inimest, kes töises mõttes läbi põleb. Et see on niisugune ülimalt lihtsustatud näide, kui keeruliseks nüüd minna, siis kõige keerulisem on mõõta oma keskkonna jalajälge. Ja mina ei ole keskkonnavaldkonna ekspert reeglina, kui me oleme selles olukorras, et on organisatsioon, kes peab ikkagi nüüd näiteks oma heitkoguseid mõõtma, et siis ikkagi tulevad juurde täiendavad keskkonnavaldkonna eksperdid, tehakse siis ikkagi energiauditeid, see on nagu noh, tohutu töö, et ma võin näitena tuua, et ma arvan, et Tallink Grupp tegeleb selle kõige selgitamisega veel järgmised 2 aastat, enne kui nad lõpuks täpselt aru saavad, mis on meie tänane seis ja kuhu me minemas oleme, sest et operatsioonid on lihtsalt nii suured ja nii laiali, et see on väga keeruline. Me oleme siiks võtnud üheaastase perspektiivi ja nagu öeldud, siis meid aitab Tartu energiaagentuur ja oleme ja saanud sellised parimad eksperdid ka endale siia kampa. Ja siin tuleb ka kommentaariks öelda, et Põhjamaade ülikoolid on teinud selliseid ülikoolide auditeid juba aastaid, samamoodi, millega kõigega ma olen tutvunud, samamoodi ka King's College, et need auditid on kõik avalikult kättesaadavad ja eks me parima praktika nende auditite pealt ka endale siia rakendame. Mm-hmm. Järgmine küsimus on, et kas jätkusuutlikkuse alal silmapaistvate organisatsioonide puhul on see teema organisatsioonist tõusetunud pigem alt üles või ülalt alla? No, vastus on, et on nii üht kui teist olnud. Kui ma lühidalt hüppan seisu, mis on Eestis, siis 4 aastat tagasi oli Eestis selline olukord, kus nii-öelda suurima käibega ettevõtete top 100-st 25 oli defineerinud enda vastutustundlikkuse põhimõtted. Nendest 25 ettevõttest 24 olid välisomanike ettevõtted ja üks oli Eesti omanik, aga ta oli ka väliseestlane. Et see on selline nagu hea lihtsalt nagu näide sellest, kuidas me tegelikult ei ole läbi oma mingisuguse sisemise veendumuse selleni jõudnud, vaid see nii-öelda Eesti ettevõtlusse tuli algselt ikkagi sisse läbi suurkorporatsioonide, kes on suurema surveal. Sealt edasi järgmine areng Eestis toimus, kui börsiettevõtetele seoti alguses vabatahtlikuna. Vabatahtlik raporteerimine oli siis, tuli börsiettevõtetele juurde, et täna on ka see nüüd kohustuslikuks läinud. Et noh, siit järgmine samm edasi võib siis tulla see, et mingid elementid aasta aruanduses siis saavad kõigile kohustuslikuks. Et see on võib-olla ettevõtete poolt pilt. Siis riigitasandil, et ma ise initseerisin ja tegelesin 2 aastat vastustundiku ettevõtluse foorumi lobiprojektiga, mille eesmärgiks oli saavutada Eesti riigi ettevõtete eeskuju
teistele ettevõtetele. Ehk et riik peaks olema eeskujuks, oli see soov, mille tulemus oli see, et me lõpuks saavutasime selle, et Majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumi haldusalas olevad riigi ettevõtted allkirjastasid ühiskondliku kokkuleppe, millega nad võtsid esialgu vähemasti lubaduse, et nad hakkavad sellega süstemaatiliselt tegelema. Nii et selliste pisikeste sammude haaval toimub, ma ütleks, selle kohta nügimine, et nügime, et see muutus tuleks. Nüüd, kui me võtame uue majanduse ettevõtted Eestis, võib-olla eriti just tehnoloogia ja startup sektor, siis seal ma julgen väita, et see tuleb alt ülesse, sest et need samad uuringud, millele ma alguses viitasin, mida ma ise oma ettevõttega olen teinud, näitavad väga selgelt, et meil on tugev väärtusruumi lõhe noorema põlvkonna vahel. Ehk et Eesti noor on täna samal tasemel, kus näiteks on Rootsi ühiskond tervikuna. Ja see tähendab, mida see näitab meile, et need ettevõtted, kelle töötajaskond on noorem, siis neil ei ole valikuid. Nende inimesed hakkavad lihtsalt mässama või lähevad minema. Või tule sinna. Ja, või tule sinna. Et seal on olt ülesse. Ja siis ülevalt alla tuleb siis, kui on valgustunud juht, kes ütleb, et see on oluline, hakkame tegema. Ja siis on selline tühja maad halli ala kuskil, kus täpselt ei tea, et millise fanaatiku ajal siis organisatsioonis see asi käima lükatakse. Jah, ja eks ka see, et meie ülikoolis on jätkusuutliku arengu prorektor, on selles mängib oma väga suurt rolli meie tudengfond, kelle jaoks on see teema olnud aastaid ja aastaid väga oluline. Siis on tulnud siin ettepanek, et on olemas keskkonnajuhtimise standard ISO, ehk võiks olla ka jätkusuutlikkuse ISO. Võib-olla, et tegelikult neid standardeid on erinevaid, et jätkusuutlikkuse arengu suurde pilti mahub ka ISO standardile. Et keskkondlik mõõde võib olla üles ehitatud ISO standardil põhinevalt. Aga kuna ma need standardid ise nii detailid ei tunne, siis ma ei tea, kas seal näiteks mõjukohtade ja analüüs sellisel moel on sees või mitte. Aga võib. Jah, et see viidatud ISO 14001 on kindlasti üks selline eesmärk, mida võiks ka Tallinna Ülikool silmas pidada. Et võin oma kogemuse põhjal öelda, et siin paar aastat tagasi, kui sai külastatud Põhjamaade ülikoole, siis see sama ISO 14001 standard oli, selle sertifikaat oli raamitud näiteks Rootsi Maa ülikooli aatriumis ühe samba peale, kui sellise keskse olulise dokumentina naelutatuna ja seda sama standardi sellised raamistatud pilte olema näinud ka teistes Põhjamaade ülikoolides, nii et kindlasti see on üks see standard, mille poole püüdlema hakkame. Vahepeal remargi korras Markus on kommenteerinud neid mõjuhindamisi, et kas on kuskil olemas näha Eesti riigi näitajate siis mõõdikuid ja arvutuskäike, siis ma arvan, et täna veel ei ole. Et see ilmselt riigikantselei poolt see kõik tuleb avalikuks peale seda, kui see eelnõu ja on kolmas lugemine on tehtud ja see strateegia on vastu võetud, siis nad kindlasti hakkavad neid raporteerima. Aga ma soovitan teil kutsuva järgmine külaline riigikantseleist, strateegiabüroo juht, kas ta tuleb räägib teile, kuidas nad selle ära tegid? Jah, Eestil on olemas säästvarengu näitajate aruanne, mida siis Statistika Amet koostab ja riigikantselei seda koordineerib. Nii et tegelikult selline dokument olemas on, et see ülevaade kas iga aasta või üle aasta välja antakse, nii et see tegelikult tuli nüüd just detsembri kuus tuli uus dokument välja. Aga noh, seal on mul mõned sellised väiksed küsimuskohad, et siin on ka kriitikaks põhjust, aga noh, teadlane ikka peab kriitiliselt vaatama. Ja siis on veel selline küsimus, et kas on praktikat, kas jätkusuutliku arengu rakendamine võib tuua ka tagasilööke teistes valdkondades? Näiteks, kui enam lähetusi teistesse riikidesse nii palju ei tehta, kas see mõjutab rohkem vaimset tervist või vähendab ülikooli rahvusvahelise vahetuid kontakte või muud taolist? Mina vastaks sellele küsimusele nii, et selles mõttes, et ma ise ei oskaks nii küsida. Ja ma ei oskaks nii küsida selle pärast, et jätkusuutliku arengu aluspõhimõte
on kolme siis nii-öelda alussamba tasakaal. Ehk et juhul, kui näiteks see omab sellist negatiivset mõju, nagu sa praegu kirjeldad, siis ma ütleks, et see jätkusuutliku arengu põhimõtete rakendamine on toimunud valesti, sest et seal see mõte ongi, et selle nii-öelda selle lendamise inimeste vaimse tervise või siis ka nende suhete loomise vahel peab olema see tasakaal, et see mõistlikkus. Et noh, et võib-olla ühe tunnise ettekande pärast ma enam Ameerika Ühendriikidesse ei lendaks, Mart 5 aastat tagasi oleks läinud ja läksingi. Täna ma ilmselt teeksin selle tunda aega, eks ole, Zoomi vahendusel ära, et me oleme selles mõttes muutunud. Nii et see vastus on see, et kindlasti need tagasilööke kuskil on olemas, aga see ei tule nüüd mitte sellest, et tegeletakse jätkusuutliku arenguga, vaid siis vastupidi sellest, et sellega ei tegeleta siis õigesti. Ja siin omalt poolt võin kommenteerida, et ülikooli, ta näiteks Uppsala ülikool on selle selgelt välja kuvanud nii, et Rootsi sisesed sõidud toimuvad rongiga, ehk siis ühistranspordiga, ütleme, lähi 500 kilomeetrit on seal minu mõnest toodud see kilometraar. Samamoodi sõidu jagamised ja vähem parkimiskohti näiteks, kui me räägime liikuvusest ka töötajatele, vaid ühistransporti eelistamine, et need on sellised kohad, kus seda CO2 vaadatakse, et seda kindlasti ei vaadata nii, et me ei tohi sõita või et me jätame mingid reisid ära, vaid et ikkagi siin on küsimus ka enda võib-olla moraali kompassis, et mina olen rakendanud viimased 6-7 aastat seda, et ma teen kuskil 2 reisi aastas, et kui on vaja, siis ma teen rohkem, aga rohkem isegi kui võimalus või on, et ja konverentsid tunduvad huvitavad, siis rohkem ma ei sõida. Ja võtame siis viimase küsimuse, sest meil aeg hakkab otsa saama. Meil ongi siin, et ülejäänud, mis on tulnud, on olnud sellised pikemad arutelud ja võib-olla tähelepanu juhtimised, millega võib-olla saate hiljem ka tööd ja. Teha. Et Annet tuli, kas on teada, et mõni teine riik on ÜRA kestliku arengu eesmärkide lisanud juurde oma eesmärke, Eesti kultuur. Ei ole. See oli, sellepärast ma ütlesin ka enne, et minu jaoks oli see suur üllatus, sest et ma ei ole seda varem mitte kuskil kohanud. Aga ei saa välistada, et on olemas, et ma kindlasti ei ole jõudnud kõikide maailma riikide neid strateegid läbi käia. Ja minu meelest siin on Eesti olnud väga eesrindlik, sest jätkusuutliku arengu puhul me ikkagi räägime neljas sambast ja sellest neljas sambast räägitakse üha rohkem ja see neljas ongi kultuur. Et meil endalgi siin Tallinna Ülikoolis oli üks Kosti projekt 7-8 aastat tagasi Maastiku kultuurikeskuses, mis tegeles kultuurilise jätkusuutlikkuse mõiste kontseptualiseerimise ja selle tähenduse tähtsustamisega Euroopa Liidu tasandil, nii et kultuurilist jätkusuutlikust võetakse ka tegelikult nüüd juba teatud ringkondades, eriti teadusringkondades väga, väga tõsiselt, aga muidugi Eesti puhul on seal sees kultuurilise elujõulisuse sees ka meie iive, et mõõdetakse meie siis sündivusnäitajaid. Jah, noh, meil mõõdetakse, et see kas püsiks, et on neid riike, kus mõõdetakse, et üle kätte ei läheks, nii et selles on see jällegi, asjad tuleb paigutada konteksti. Ja nüüd mul on viimane küsimus sinule, Annika, üks nõuanne Tallinna Ülikoolile. Tehke seda nii, et teil on terve organisatsioon kaasatud kuni tudengiteni välja. Kõige suurem ütleme, pidur jätkusuutliku arenguga tegelemisel on see, kui see tuleb ainult ülevalt alla, me oleme otsustanud, siis need asjad ei tööta. Et see peab selleks, et inimesed muudaksid oma käitumist, peavad nad sellesse eelkõige uskuma. Need eesmärgid peavad saama iga ühe jaoks mingisuguse isikliku tähenduse. Ja kui need on loodud, noh, siis te võite oodata ka tulemusi. Et kui te jätate selle siia, vist oleme praegu rektoraad ise. Et kui see jääb siia ruumidesse. Rektori kabinet. Ja, et kui see jääb siia ruumidesse, siis soovin teile edu. Jah, käsi südamele pannes
tudengid on meil kaasatud ja olen iganädalaselt peaaegu kontaktis meie tudengkonnaga. Nii et sinust üksi on vähem. Jaa, loomulikult. Et see on alles algus. See kõik on alles teekonna algus, et meil on ainult mõned aastad olnud jätkusuutlik areng siin fookuses. Aitäh sulle, Annika, meie ülikooli tulemast. Tere tulemast tagasi oma alma materisse ja loodame, et see alles meie esimene selline koostööine kohtumine. Aitäh teile kõigile, ka kes te olete meid olnud Zoomis jälgimas. See saade on ka järelvaadatav ja kohtume siis 3 nädala pärast. Kõike head! Kena päeva!